Yema abandi ba Starlink ama message nayo yose ko baruka ngo mheje kugurisha igihugu hanyuma ndaza kubera iki ngo igihugu nyene mu gihembo abanyamerika ne kare cyane cyabande ngo abanyamerika ngo bazoca binjira mu bintu byacu byose nuko amaso babujije kwinjira wababuze hari abantu rero nko bari baragize monopole bugira hari ikibazo duhanganye ikintu nico mara mu Kirundi ubugunge ni monopole hari umuntu yari monopolije mu bwiza bw'inka no kubimwe abonye haje indi nkigira kabiri ategeza ko bafasha vuba mugaje ko bwangingo navuga nti bose teyise nico kintu cyaba biteza imbere igihugu aho bukera digitalization des services de l'État zobihari nane tagira internet bizogenda gute hari ababigaya mugabo nande babikunda ariko je n'ubu guma mvuga ni communication hajya uno munsi Lumitere jewe ndamaze kumutuma ko ndabwira ni ubu ngira ngende ndabe ahantu nzoza ndashike ntikore ucuza cyo guhamagara duce dukata kuri pourcentage y'amavantage wari ufise duce dukata kujikana nawe ngo usore no kubwira ibyo birubwire utarabagira couverture nationale mugiye ubwiza bw'inkari imwe ntaca bibona mugambo ubu nibazabona tuzane yandi masosiyete ari yindi burya ikoragira yoyo izaya amaze kwemerwa hariho iyindi iri kwikorana na Onatel kugira bagire ntuze partenariat nayo nyene maze kuza cyenda zineza ko muzoza mubona ibintu biko birahinduka hanyuma ko turi ko na ministre iki kintu Gasafa avuze kirakomeye ndaba umuntu ku buntu bwiwe yaragize ahantu abajene bagenda kwiconnecta gratuitement mugabo niturigira twiyumvira ati mbega ku rwego rw'igihugu nabwo harabuze n'akantu twovuga ngo twubake abajene bakavuga ati ngaha ndi connecta nagiye muri Kiba ari baragira dusanzwe ahantu usanga kujya kuri jardin public hakaba ahantu ushitseho cya wicara kwiconnecta harimo kwigira nko rero none ministre rega none subvention turatangiye imbuto n'ifumbire y'igitoro none nta subvention kobaho kuri internet ku buryo subvention s'ukundi kugira ngo none yagabanutse gaho bagize bati kuri place de l'indépendance turahashize kari umuntu akavuga ati ucaje uciye hajya uraza kwiconnecta hanyuma uciye wibandaniza ukagira uti hajya kuri jardin public ivyo ni ibintu bishoboka avuga uti turaba handi hantu ugasanga leta ikemera igafata charge neka sato ntabishobora ku privé leta neyo naniko hako namwe bwicare cyane abafise les chaînes en ligne abafise les médias en ligne ashobora kuvuga uti naje ndaciye hajya ni connect murakantu cengenda birashoboka nazi uko ivyo buri cyo byofasha mu iterambere bote ise imbere